Bormar murubbi ókkol bála asó buli acá gorómor. Añáre Fir Fusthok Kadar mazé hoódde, Bormar mosolaré ASEAN ottú zoruri mitin dahá foribó. Hénkoi Malaysia loi Philippine loi request goijjé. Bormar mazé ehón motozuror thaimot óri ede hálot ókkolor babote mocora goríbolla ASEAN or team or bútore asé de dec ókkol hín beggúnore zoruri zoldittú zoldi mitin uggúa gorá foribó hénkoi. Indonesiar samada zibá Joko Widodo asé íbaye aijja asé hoiyé. ASEAN or mazé háin motafi uggúa hísafe zimma loiyé de ziyán Brunei buli hoiyaré dec asé híyanore Indonesiar president Joko Widodo hoóde híbaye yíanore batalaiyaré, yíanore apply goríyaré request goijjé de héndilla hálot asé buli hoi Reuters Tedeng or mazé batalaiyé. President Joko Widodo hoóde híbaye Bormar bútore cántire ar democracyre taratori hondilla ujjutot aní faribó de híyanore mocora goríbolla elannama híyanore batalaiyé, héndilla mocora diyé. Aró Malaysiar Prime Minister zibá Muhyiddin Yassin asé híbayó ASEAN or tonzimot asé de dec ókkolore zoldittú zoldi zoruri mitin dahaibolla hoiyé de híyanore kobuliyat goijjé buli hoi elannama ekkán bair goijjé. Hátiyar sára pablik ókkolore endilla zai zulum gorédde híyanore bilkúl añára kobuliyat nogoijjúm ar kobul gorá nozaibó yían military government ore hénkor. Bormar military government motafi tará cánti óibo de decór bútore híyanore torika faisala nama gorí diya foribó de híyanore monti diyaré mocora goríbo de mitinor mazé híyanore Malaysiar uin gícok hoiyé. ASEAN or attengor mazé, ASEAN or team or mazé 10 dec asé hítarar bútore dec ekkadar bútore zodi decór bútoror mosola óile, ze honó torozo óile decór bútore, hínor mazé bad baki dec ókkole goli atteng diyaré tanatani gorí nofaribó de héndilla batalaiya asé de hétolla buli ehónor thaimor mazé héndilla zoruri mitin ibá dahái Bormar decór bútoror hálot ókkolore mocora gorí zaibolla request goijjé de híyan ekkada ajinobi ammúikka mikka hotá hoiyé hénkoiyaré zin decór hálotore kéyalat gorédde héndilla aigoroya ókkol asé hítara híyanore héndilla tuntek goijjé, héndilla ai goijjé ekkada mani ajinobi hotá hoiyé. ASEAN or presidencyr mazé asé de 10 decór bútore ze honó decór, decór bútoror mosola óile oinno ekkada dece híyanor mazé atteng di tanatani gorí nofaribó héndilla kanunot ítarar batalaiya asé de ASEAN or tonzimot héndilla asé de híyanolla buli mitin ibáre dahaiyaré mitinor faisala loi Bormar decór bútore democracy de ar decóitta ókkolore zai zulum gorédde hín bondo óibo. Héndilla decór nezam thík gorí pablike saádde héndilla óiya foribó de héndilla military government or loiyaré mocora gorí military thík gorí za foribó. Híyan hoibolla buli mocora yíanore dhekké de yían ekkán ajinobi hotá hoiyé hénkoi aigorédde hítara kiyas goijjé hénkoi likké. Hóbor lekké de añáre Fir Fusthot military council e insanor hók ókkolore mari gorédde hínor bibinno rohomor tarár zai zulumor torikar athuwatha ókkol dola gorédde híyanore kúla tamaggaye dola gorédde híyanore Amerikanor embassy umottí welcome zanai. Bormar military ana tin goijjé de thaim olottí zin ocimana zai zulum ókkol gorér, insanor hók ókkolore mari gorér. Inor babote mazé athuwatha documentary ókkol dola gorédde híyan kúla tamaggare. Kúla tamaggaye soli hínore continue gorí dedde híyanore welcome buli hoi Rengunot asé de Amerikanor ambassador e office ottí goto hailla elannama diyé. Toi zin zai zulum ókkol toi ocimana gorédde asé hínor documentary ókkol dola gorédde híyan soli rakíbolla, tara documentary ókkolore soli rakíbo de híyan Raju Emmu zin asé hín loi case goríbolla ham ókkolore ujjutot anedde héçe hé athuwatha hín ókkolor estemal gorá foré de ottór mazé thaim ottór estemal gorí. Toi zin hosúri power loiyaré zin nizor bol karigori zai zulum ókkol goijjé de hínor saza faibolla. Ar kúla tamaggar IIMM hoóde Bormar partor freedomore zibá talac gorí sáize gorédde muada asé, mozul asé, híbar mazé military ana tin goijjé de February 1 tarík ollottí cúru gorí. Toi Bormare añára hañsótti tákiyaré kéyalat gorí, hítarar hálotore saidde asé, héen goiyaré likké. Yar forottí kúla tamaggaye Bormar partot, kúla tamaggar zibá Bormar partot mazé IIMM Sunzemu Yandra asé, te IIMM zibá talac gorár Torozo asé híbar mazé Kúla Tambaggar Luwa Kuáñre Konsi 2018 ttú zibá kanun nomain kanuni gorí toiyar goijjé dé asé. Híbar mazé dokumentari ókkol beggúnore estemal gorí, saisek gorí saibólla, Razu Emmu Cúlu en goijjé dé híyanor mazé zimma asé dé hítararé dec motafek, toi decór dec motafek, tará hosúri motafek, kút hañsari ókkolor mazé kes goríbo dé ottót, asanor sáte hítararé athuathá ókkol estemal gorí, fúañti tarár kes loiyaré athuathá ókkol join gorí, toi ítararé kanunor mosolat kesoré toiyari gorí zaibou dé híyanoré mojjut gorí zana giyé héen gorí likké. RFA ripotor mazé hoódde zibá Naingendot Tenga Maha Nayaka tim asé híbar ham ókkol beggín toi bondó goijjé buli hoi elan goijjé. Zibá Naingendot Tenga Maha Nayaka tim asé híbaye Marecor 16 tarikor din lóti cúru gorí ham ogaira zimma ogaira accíl dé hín beggínoré bilkúl bondó gorí goijjé buli hoi elan nama ekkán bair goijjé. Rengunor townor mazé ziyán kabbai Kumiyeng hoóde zaga híyanor mazé, mane Maha Nayaka timor ziyán boro kiyang asé híyanor mazé goijjé dé uggúa mocora, íbar mazé 47tuwa Mogor boro boro nayaka ókkol, tenga nayaka ókkol, lori ókkol, hoi 47 zon dol óiyaré elan nama híyanoré bair goijjé. Zaizulum gorí dórer marer dé hín ókkoloré bondó goríbolla yó ítara rikues goijjé. E thaimor bútore oinno dórmo ola zin asé, oinno dórmor lidar ókkol asé dé hínoré, ibá zaizulum gorédde militari government híbaré báñgibolla buli, thíyaibolla, toi héndilla tarár fúañti kudi loibolla rikues goijjé. E hálot yíanoré RFA ripotar zibá U Ki Monsu asé, híbaye furussaf batalaibo. Yían óilde RFA riport. Yar forottí aró hoódde, RFA r Ki Monsuye furussaf gorí batalaibo dé asé héen gorí likké. Myanmar midiyar riportor mazé Bormar hálot eti ar intarnecenal levelor mazé zedún muckil tonkise ei decór hálot loi gorí roiyé dé, héndilla dec ókkol asé dé hín beggúnoré sáza di baade present gorí dibolla, faisala nama dibolla Amerikar lottomada aiyé mocora diyé. Aró hoódde Kula Tamaga Luncuri Konsi Bormalla, Ethiopialla, Libialla, Sirialla, Yemen óiti beggín endilla zaga tonkis ói roiyé dé naingere mosola loi asé dé hín ókkol beggúnoré sáza dibolla zoruriyot óiye buli hoi Amerikar lottomada Joe Biden e mocora di hoi aiccé. Aijja Marecor 18 tarikor din Kula Tamaga Luncuri Konsir mazé hámic kamolla buli kuzelle hísafe zimma asé dé boro zibá tim ókkol zar boro zon zará asé hítara online or uottí tessé dol óiyaré mocora hát ókkol goijjé dé hínor babote aró Bormar mosolaré ehóno asé dé hálotor mazé toi hítararé sáza ókkol diyaré decór hálot uccút ana foribó buli hoi Amerikar Joe Biden yían hoiyé. Aró hoódde Luncuri Konsir mazé Marecor lé motafe uggúa dháfot zodi Amerikar lá buli zibá hámic komor nomainda boro zon asé híbaye ehónor macót Luncuri Konsir uggúa dhá zimmare loiyé dé Amerikane zimma loiyaré gorí zaibo dé híyanoré zibá Tengammeji Landa Tomagrafi asé híbaye Joe Biden e héndilla decór hálot loiyaré tonkis gorí aijjé dé dec ókkol asé dé hínoré sáza loiyaré uccútot aní di present gorí dibolla hoiyé dé hotá híyanoré cúkuriya zanaiyé. Ehónor macór mazé zibán Kula Tamaga Luncuri Konsi asé, e macór mazé híbaré Britice ekkán mani aroz goijjíl dé Bormar hálotor pathor mazé Kula Tamaga Irakengor dorza bondó goríyaré mocora uggúa dhahaiyaré goijjíl dé héndilla asé. Héen goríyaré likké, acá gorí.